La petite cousine, un jour, vint à notre maison une petite demoiselle. C'était au temps de la moisson. J'étais en vacances comme elle. Un beau sourire triomphant, étoilait sa lèvre mutine. Ma mère me dit, « Mon enfant, voilà ta petite cousine. » J'avais alors 12 ans. C'était l'âge qu'avait aussi Marie. Et pour nous, l'oiseau bleu chantait sur la même branche fleurie. J'avais un esquif de bouleau pavoisé d'un brin d'aubépine. Je courus le lancer sur l'eau avec ma petite cousine. Or, comme nous tendions le cou vers l'onde pleine de lumière, son pied glissa sur un caillou. Elle tomba dans la rivière. Mais sa main ne me quitta pas. Et sur une berge voisine, je pus l'emporter dans mes bras, ma pauvre petite cousine. Pendant que le soleil séchait sa robe suspendue aux branches, notre mère l'endimanchait dans mon habit des grands dimanches. Mon chapeau semblait à dessein penché sur son oreille fine. Ah, le charmant petit cousin qui était ma petite cousine. Quand il fallait nous séparer, les vacances étant finies, nous fûmes une heure à pleurer, nos mains tout doucement unies. Puis, la fleur des vagues amours, au fond de mon cœur prit racine, et dans mes livres, tous les jours, passait ma petite cousine. Un matin que j'étais seulet, j'embrassais dans ma rêverie le chapeau qui me rappelait les cheveux mouillés de Marie. On vient, on m'appelle au parloir. Hélas, tout est deuil et ruine. Le soir, j'avais un crêpe noir sur le chapeau de ma cousine. Et puis, j'ai regretté souvent les jours heureux de mon enfance, la rivière où chantait le vent, l'amour où chantait l'innocence. Je livre au sort de longs combats, et souvent ma tête s'incline. Heureux qui n'a pas ici-bas perdu sa petite cousine.